zafer yüzünü gösterdiğinde sancağımızı açıp tekbir sesleriyle yürüyeceğiz. Gayrı kıyama durma vakti gelmiştir. Ulu bir çınar gibi köklerimizi salmanın vaktidir. Gayrı bir devlet olup tüm cihana diz çöktürmenin vaktidir. Şimdi devlet ol. Beylik, beyliğin devlet, altların ordu olacak. Dağın yüceliği senden, ocağın harı senden, kara çeliği keskin edecek çekiç senden. Gayrı bütün çileye dayanmak benden baba. O evlatlar ki Ertuğrul Gazi'nin sancağını zulmün yuvasına şimşek gibi indirecek. O evlatlar ki yan yana, kardeş kardeşe cenk edecekler. Bir devlet olup tüm cihana diz çöktürmenin vaktidir. Şimdi Kuruluş Osman yeni sezonuyla yakında ATV'de. Kuruluş Osman yeni sezonuyla yakında ATV'de.